Nos ta un bia bas na Arnhem, asina ki nos kombersá ku André Arends, ku ta dirigí Watapana Dance Company na Arnhem. Aki e ta situá ku su skol di salsa i esaki sigur ta hala hopi atenshon, no solamente di Rupianonan, pero tambe diferente Hulandes den e área di Gelderland ku ta sigur deseá di siña mas kon pa baila salsa. Watapana Dance Company ta mi dansschool y mi a cuminsa dus seis aña pasa. Mi tabata trahando ain e tempo ey y mi tabata bailando caba un temporada basta largo y un cierto momento mi a dicidi pa cuminsa share mi knowledge eigenlijk pa loke ta trata bailamento y ya mi a cuminsa Watapana Dance Company durando les dos dia pa siman y dje nan a keda crece keda crece keda crece y awo kinan mi ta haciendo full time. Durante les, haciendo shownan, haciendo workshopsnan, tur loke ta trata baile, salsa mi ta haci, sè. E hulandesnan no ta conoci pa ta e miho bailadónan. Nan tin hopi interes den locual ta salsa? Si, si, nan tin hopi interes den salsa, pasobra nan ta haña salsa un baile hopi exotico, un baile hopi interesante. Y como bo tin ripara tambe cu e muziek spañol ta tumando hopi tereno den mundo eigenlijk, y na Europa vooralmente. Nan ta asosiá salsa direktamente ku esei tambe, dus nan ke siña baila. Nan ta wak salsa komo algu ku nan ta move hopi i ya, di nan e interes ta kuminsá i una bes ta kuminsá baila nan ta gusta, nan ta keda sigui lèsnan. Dus tin hopi hopi ánimo mes. Tin rubianonan mes tambe tin ánimo, asta tin mas instruktor ku ta bin di nos islanan. Sí, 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 tin hopi rubiano tambe ta baila. Awor ku nan meti un par di rubiano den lès, mi tin un par di rubiano tambe ta duna lès pa mi na Arnhem i den futuro tambe na Den Haag. Dus ya, una bes nan tene di Watapana Dance Company, e nomber kaba ta sona hopi familiar y nan kier basically nan kier join y nan ta sinti e e parti familiar tambe, dus nan ta join y ya, dje nan ta crece hunto cu Watapana Dance Company. Y e nomber Watapana con bin? Pasobra e ta toch wel algo cu ta duna e su flavor Rubiano. Si, no, Watapana Dance Company, bo sa. Ora mi a disidí pa habri mi mes un dance school, mi ta ta kier un nomber ku ta ègt un palabra Rubiano, manera ègt outéntiko, algu ku ta tin un un símbolo tambe. Dus mi promé idea tabata dividí eigenlijk, pero ya e hotel ta eksistí kaba i e no ta sona manera mi ta ta kier pa sona. Despues mi a keda buska i den auto koriendo mi a kai riba Watapana Dance Company. Komo mi ta haña mata ta un símbolo hopi importante pa bida, pa. Hopi aspecto di bida y una bes ma bin cu Watapana den mi cabes mi di esaki tele. Dus y e ta un nomber tambe cu ta keda pega, e ta representa Aruba tambe y ya e ta e la slaat bon ansi. Ora bo papia di Den Haag, bo a expande e aña aki tambe, no? Pasobra interes asina grandi cu bo no por djis keda na Arnhem, bo mester bay un otro ciudad den Randstad. Korekto, korekto. Dus mi tin awoki nan kaba seis aña na Arnhem i e luna pasá mi a kuminsá na Den Haag eigenlijk durante les mi mes. Dor ku a bin hopi, hopi preguntanan di hendenan di otro stadnan pa duna les den nan stad. Komo ku Arnhem ta tiki leu, por ehèmpel di Den Haag òf Rotterdam òf Amsterdam. Dus despues di hopi tempu pensando i wak ku mi por fixa den mi schedule, mi a kuminsá duna les na Den Haag tur djaranson awokinan. I tin hopi animo hasta nan tambe tin hopi rubiano tambe ta join nos lesnan. Si, e ta bira hopi bon tambe. Si. Nos por spera mas di bo skol. Boso ta kompetí internashonalmente, boso ta bai na festivalnan nashonalmente tambe representando nos isla, pero tambe kisas henter e region karibense latinoamerikano. Si, awor ki nan mes ya kaba nos ta representá Aruba basically, Watapana Dance Company. Mi a yega duna les kaba na Inglatera, mi a duna les kaba na Bèlgika un par di bia, Alemania hopi bia kaba. Nos ta bai sierto kongresonan tin bia pa partisipá, pa siña pa nos mes mas i tin bia pa duna les tambe. Por ehèmpel e aña aki mes nos tin awor na Bèlgika tambe den ougùstùs, nos tin Hamburg den novèmber tambe biendo i nos tin diferente kontaktonan kanando pa mas konan di Bèlgika tambe, Fransia i asta na Kroasia si tur kos bai bon nos lo por duna les tambe otro aña. Dus nos ta hopi bezig pa. Saka e nomber di Aruba eigenlijk pa Watapana Dance Company. Locual ta e interes pa Rubianonan bira empresario. E no ta imposibel bin te na Europa y establece bo meu negoshi. E ta rekeri toch wel basta doorzetvermogen, manera di bisa. Sí, pa ser bo honesto, m'a pensa hopi largo prome cu m'a cuminsa eigenlijk. Y ora m'a cuminsa baila. Hopi biaha nan a puntra mi kaba pa duna les, pero mi no ta ta sinti mi mes prepará eigenlijk pa kuminsá duna les. Mi tata kier a gather mas knowledge, no solamente di parti di baile, pero e parti tambe di e business, como ta bay rond un dansschool, tur e aspectonan, marketing, alles wat erbij komt kijken, moet ik bisa. Y honestamente, una vez mi cuminsa, e tata naast mi mes trabou eigenlijk, dus mi cuminsa un tiki safe, pero djenan el a bay super bon y esey a duna mi tambe confiansa pa keda, keda pusha, keda pusha, bin cu ideanan nobo y e parti cu mi ta mas importante ta cu nos a trece e parti sabor, e parti di famia, e parti di hunto, cual mi a siña na Aruba naturalmente, lantando cu mi famia, esey ta e parti cu mi ke trece tambe den mi dansschool, den nos sistema di duna les, sistema di baila, anto esey ta algo cu ta atrae hopi hende tambe, dus esey a haci tur cos eigenlijk mas, como ta bisa, mas easy pa sigui, sea. Bo lo tin un sugerencia kisas na un hoben profesional ta pensando bay bek su tera, bay bek Aruba of kisas haci algo aki na Hulanda, sea un trabou of kisas habri su meu negoshi? Sí. Well, esei ta un bon pregunta. Mi mes ta considera un par di bia pa bai bek Aruba. E ta depende di loke abo mes kier. Una bo ta sinti bo mes cu den e fase ei den bo bida bo mester ta. Na e momento aki mi ta sinti cu mi mester na Hulanda pa mi keda desaroya mi mes cu Watapana Dance Company. Si algun dia cu mi lo ke bai Aruba, esei lo ta e e e mi lo sintié tambe cu esei ta e momento. Dus mi lo bisa e hobennan specialmente pensa e partinan. Dus pensa vooral ki bo kier den e momento akinan, ki bo ke achieve modo di bisa. Bo por hacer kinan of bo ke hacer na Aruba. Y ya, esei ta e choice eigenlijk. Dus sea. Di e manera aki nos Rubianonan ta duna mas sabor, mas sazon na e Hulandesnan Europeo ku ta biba na Hulanda i na Arnhem, asina aki tambe promoviendo lokual ta e sabor di nos region. For di Arnhem, mi ta Marco Espinosa pa 24 ora dot com. Nos ta e prome den notisia.